Hvernig kanntu við í búrinu á Káröldin? Ég kann býstna vel við mig hérna. Þetta var eiginlega byggt í kringum mig á sínum tíma þegar stúkan var byggð og ég byrjaði að lýsa hér áður en blaðamannastúkan var byggð. Sat hér á stól því að Kárangar voru það framsýnir. Þeir voru búin að láta leggja hér bæði rafmagn og símaleiðslur þannig að allt reiðu. Þannig að ég stóð hér, eða sat hér reyndar á stól. Og það var svona bara grindin af búrinu komin upp. Já, þú varð bara heiðurinn að þessu, eða ekki? Nei, nei, Káringar hefði heiðurinn að þessu. Ég var aftur að það hafði heiðurinn að vera hér fyrstu manna til að nota þessa aðstöðu. En hvernig svona út í annað, hvernig líst þér á Káir liði svona sem afir sumri? Nú á toppi deildarinnar, það kannski ekki svona sem við eigum að venjast síðustu ár, en hvernig líst þér svona á liði? Mér líst bara bærilega á liði. Það svona ýmis vor einkenni á því ennþá, ég ekki alveg ánægð með vörnina enn sem komið en þeim brætti bóta, þetta skemmtilegt lið og ég að vona að þetta verði svona svipaðu í fyrra. Við vorum með besta liðið síðar hluta Íslandsmóti í fyrra, þá var það hörmuleg byrjun á mótinu sem réði úrslitum. Núna byrjuðu við vel og nú það bara spurningin hvort þú náum ekki að fylgja þessu bara eftir. Já. En það mikið eftir á mótinu. Já, En nú það að lýsa fyrir KR útvarpið, þetta eitthvað öðruvísin en að lýsa fyrir RÚF? Nei, kannski svona, já, það skemmtilega. Já, þú ert alltaf að lýsa upp á sliðinu? Já, ég alltaf með upp á sliðinu, en annars það nú fótboltinn aðalega sem ég lýsi og ég gef svona, ég lítið fyrir það að vera með, halda með öðru konu liðinu. Ég vil helst koma til skila, ég vanur því að reyna að koma til skila það sem að gerast á vellinum. Ég get sjálfur haft ánægju eftir á að segja frá því að KR vann, en ekkert endilega í útvarpinu.